Avtonomiyanın yaşayannarı korkunêrlar elektroenergiyanın taa da paalılanmasından, çünkü insanın cebinä uracek. Elektriin dä payı büüyärsä, insan lääzım olacek brakıp hepsini, kazancı aşırıya gitsin. Yaşamak için parayı burada kazanamayacez. Devlet lääzım problemayı çözsün, insan ne yapabilecek? Biz lääzım evlerimizi, uşaklarımızı sıbıdıp, ekmek kazanmaa devlettän çıkalım. Păi cum să ne descurcăm? Așa cum să putem. Noi trăim la sat și acolo o să mai facem foc și cu lemne și cu alte. Nicä bu durumdan çıkacez mı? Bän küüdä yaşêêrım, sobayı odunnan yakêrız. Problema o kadar büük diil, nicä onu yapêrlar. Paalar bütün dünnedä kalktılar, Evropada, Rusiyada. În toată lumea s-au ridicat prețurile. Dar la noi opoziția, vedeți, ce face, că e vinovat și ala, că e vinovat și ala, dar nu se uită și în Europa, și în Rusia, și în toată lumea. Bän pensionerkayım, zor gelecek. 41 yıl işledim, pensiyam 860 leydi, ekledilär sade 120 ley. Belli ki, enseyämeyecäm ev koşullarını ödemää, bilmeerim, neyä yaşayacam. Я так думаю, что люди, наверное, в состоянии платить, потому что сейчас идёт некий газовый бум по всей стране, по всему миру. Düşünerim, ani insan ödeyäbilecek, ama tek gazın ardına şafkta paalılanarsa, kalan mallara da paalar büüyeceklär, insan bilmeyecek, ne için ödemää. Определённые виды услуг повысят цену, и в дальнейшем людям просто будет, они не будут знать, за что платить, то ли за газ, то ли за свет, то ли ещё за что-то. Конечно, это очень плохо. Народ выбирал, народ İnsan deputatları seçim programalarına görä ayırarkan inanardı, ani taa islää yaşamak olacek. Te şindi dekabridä bakacez, ne kasım ayı için gelecek. Ama şafk içindä paa büüyärsä, yaşlı insannara zor gelecek. Biz işleriz dä zor geler. Но думаю, что хорошо придёт людям. Ödeyämeyecez, neredän parayı almaa, açan 2000 ley dä kabletmeeriz. Termoelektrika kurumu elektroenergiyaya payı büültmää isteer. Paa var nicä büüsün 1 ley 20 banädän kilovat için, ne iki o kadara gösterer. По поводу электроэнергии, я думаю, что термоэлектрика несколько поторопилась. И здесь важна реакция и термоэлектрики. Düşünerim, ani termoelektrika alatladı, ama kurum lääzım kendi tarifini dä bildirsin, çünkü gazı en çok o satın alêr Ukrainadan. Термоэлектрики основной покупатель — это Premier Energy, потому что он покупает электроэнергию там и на Молдавской ГРЭС, и на Украине. Ekspert belli etti, ani energiyaya payın büümesi belli edilecek diil sade yaşayannarda, ama ekonomika agentlerindä dä. Я думаю, что это будет проблема, и эта проблема связана, по моему мнению, не только Benimcä, bu problema olacek, çünkü baalanêr diil sade kvitanţiyalara, angılarını biz kabledecez. Hükümet sayêr, ani ekonomika agentleri kendileri lääzım durumdan çıkış bulsunnar. Правительство, экономические агенты могут, так сказать, справиться с этим самостоятельно. Eer energetikanın kantarlamasında Millet agentstvosının sorumu kabledilärsä, termoelektrikaylan verilän energiya 2 ley 37 bani tutacek. Svetlana Dimitroglu, Maya Sadoviç, Vadim Tabaçuk, Artöm Topal, Novosti GRT.